أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби, нилъеда гӀалимзабаз гӀемер цӀалун, гӀемер бицун лъалеб Къуръаналъул машгьураб аят буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Дица жиналниги гӀадамалниги рижун гьечӀо дие гӀибадаталъе гурого. Гьеб Къуръаналъул аяталъ нилъеда бицунеб буго цогиги инсан гурев, Аллагьасул махлукъ букӀин, жудуе гӀакълуги кьурал, лъайги кьурал, нилъедаго гӀадин, нилъехъего гӀадин аварагги витӀун, динги тӀадкъарал жинал абулел. Дие жакъад цо дагьаб хабар бицине бокьун буго гьел жиназул хӀакъалъулъ. Гьелъул хӀакъалъулъ бицине дир ракӀ ахӀараб жоги дун тӀамараб жоги ккола, хириял диналъул вацал, къойидаса къойиде Дагъистаналдаги Дагъистан гуреб къватӀибехунги, хасго шагьаралда гӀебеде, чорхолъе жинги лъугьун, жиналъ ккурал, жиналъ зарал гьабурал, жиналъ унтизарурал гӀадамал гӀемерлъи руго, хасго гӀолохъаби. Жинал рукӀиналда инкар кквезе рес гьечӀо, гьеб махлукъ буго, гӀадамго гӀадинал, амма жал рихьуларел, жудуца бокьараб мехалъ бокьараб сураталда рачӀине кӀолел, нилъее гӀадин, цинги къедги, манзилги, гӀурхъиги жудуе букӀунарел. Гьеб жиназде инкар кквезе рес гьечӀо, щайгурелъул 19 бакӀалда Къуръана жиназул хӀакъалъулъ бицун буго, рикӀкӀин гӀемерал аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалги руго. Жин буго бахчараб жо, бахчараб букӀиналъ, бихьулареб букӀиналъ, цо-цого цо гьаб тӀасан загьиралда гьаб материальный гурого признавать гьабуларел чагӀаз абула гъол жинал гьечӀин абун, гъоз абизе рес буго. Амма бусурбанчияс жиназде инкар кквезе рес гьечӀо, Къуръаналда гьединги абун букӀаго, хӀадисаздаги бицун букӀаго. Жибго гъоб буго бахчараб жо. Жин абураб ягӀлъул магӀна ккола жанна, бахчана. Бахчараб жо буго жин. Гьединлъидал гъоб гӀадамазда бихьуларо, цо хасал чагӀазда цо-цо заман-заманаса бихьун гурого. Жинги Аллагьас бижараб буго Къуръаналда абухъе цӀедасан. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وخلق الجان من مارج من نار, абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Жин бижун бугила Аллагьас цӀаялъул, тӀасан, нилъеда лъала доб тӀасан рахъ цӀадул, гьелегьулеб рахъ, жиндие кӀуй букӀунареб рахъ. Гьелдасан бижараб бугила Аллагьас, гьеб цӀедасан бижараб бугила жин. Гьедин буго Къуръаналда. Гьанже нилъеда лъалаха Адам вижана ракьалдасан. Ракьалдасан вижарав, мисалалъе, адамил лъимадул гӀадамасул килищ къотӀани, гъос ракь чвахуларо гури, хӀарщ чвахуларо, би чвахула. Гьединго батӀаго цӀедасан бижараб бугин абун, гъолъул магӀна кколаро доб жин гьабсагӀатги цӀадул жо бугин абураб магӀна гуро гъолъул. Цинги гъолъул магӀна кколаро гьединго, цо-цо чагӀазда бичӀчӀулеб кинниги, цӀедасан бижараб жиналъе жужахӀалъул цӀаялъ гӀакъуба кин гӀазаб кьолеб абун. Цинги гъоб чанги батӀи-батӀияб къагӀида буго гӀазаб кьезе рес бугеб. Цинги жибго жин абураб жо цӀадал жо гурелъул гъоб, гъолъул гьабсагӀат гӀуцӀи цӀаялъул гьечӀо, инсанасул хӀарчул, ракьул гьечӀеб кинниги. Гьелъ доба гъолъие гӀакъуба-гӀазаб кьей жиналъе, шайтӀабазе. Гьеб цинги щибниги гӀажаиблъабизе ккараб жо гуро, яги Аллагьасул буго цоги гӀазаб, цоги Аллагьасул къагӀида буго гӀазаб кьолеб жужахӀалъ, нилъеда лъала замгьарир буго цӀорораб жужахӀ. Яги гьеб цӀорораб жужахӀалъ кьела Аллагьас иблисалъе, шайтӀаналъе кьолеб гӀакъуба-гӀазаб. Гьанже жиназул руго гӀадамазего гӀадинал гӀамал, чанги-чанги сифатал, хасиятал. Гьездасан ккола, жиназ никахӀ гьабула. ГӀадамалго гӀадин бихьинал, цӀуял данделъула жиназулги. Жиназ наслуги нахъе тола. Гьебги гӀемер-гӀемер цӀикӀкӀун гӀадамазда дандеккун. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إن الله جزأ الإنسان والجن 10 أجزاء». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас жиналги гӀадамазулги гьабуна 10 бутӀа. فتسعة منهم الجن. Гьездасан гьеб 10 бутӀа гьабун, ичӀго бутӀа ккола жинал. Абулеб буго аварагас: ولا يولد من الإنس ولد إلا ولد من الجن تسعة. ГӀадамил лъимеразул цо лъимер гьабуларо, гъолда данбитӀун жиназул ичӀго гьабун гурого. Гьалъул магӀна ккола, диналъул вацал, къойидаса къойиде, къойидаса къойиде гӀадамазда данде ккун, жинал гӀемерлъизе руго, шайтӀаби цӀикӀкӀинзе руго ва гьелдасан хӀасил инсан къосизеги цӀикӀкӀун гьавизе вуго, къиямасеб къо гӀагарлъанагӀан, заман анагӀан. Хадуб гьединго гьезул сифатасан ккола жиназул. Жинал гӀадамалго гӀадин кванала, жиназ гӀадамазго гӀадин гьекъола. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нилъ гьукъулел руго. Нужеца дила гъоб хӀажат тӀубан, тӀагьарат, рацӀцӀалъи гьабулеб мехалъ, рацӀцӀалъи гьабуге ракьаялдалъунги, рацӀцӀалъи гьабуге вараниялъул тараб хӀажаталдалъунги. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «فلا تستنجوا بهما فإنهما طعام إخوانكم». Нужеца гьеб кӀиялдалъунго, ракьаялдалъунги вараниялъ тараб хӀажаталдалъунги рацӀцӀалъи гьабуге нужеца. Гьеб буго нужер вацал жиназул квен буго гьеб, абулеб авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Хадуб гӀенекке гӀажаибаб хӀадис. ХӀузайфат асхӀабас бицунеб буго, радияллагьу гӀангьу, жал рукӀунаанила аварагун цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, тӀагӀамалда сверухъ кваназе гӀодор чӀараб мехалъ, аварагас битӀун гурого лъицаниги квер битӀулароанила. Цо къоялъ гьедин аварагун цадахъ гӀодор чӀун ругеб мехалъ, киналго чӀун рукӀана балагьун аварагас квер битӀиялъухъ. Лъицаниги квер битӀулеб букӀинчӀила. ЯчӀун цо гьитӀинай ясалъ, гьитӀинайго ясалъ, ячӀанила гьитӀинай яс, хӀадисалда абухъе, كأنها تدفع, нахъасан цо лъицаниги цайихъун тункулей кинниги, нахъасан цайихъун цулей кинниги. ЯчӀун кванде аскӀвегун, гъолъ квер битӀанила кванде. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъолъул квер ккунила, биччачӀила. Хадув вачӀанила цоги агӀраби, гӀалхул агӀрабияв. كأنما يدفع, гьевги нахъасалъур лъицаниги цевехун тункулев кинниги. Квер битӀараб мехалъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосулги квер ккунила, биччачӀила гъо квер битӀизе. Гьанже абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إن الشيطان يستحل الطعام ألا يذكر اسم الله عليه». ХӀакълъунго, шайтӀаналъе хӀалалаблъун букӀуна гьеб тӀагӀам жинде квер бигьараб мехалъ бисмиллагь бахъичӀеб. Гьеб мехалъ гъоб шайтӀан бачӀанила гьай гьитӀинай ясги ячун, гъобе квер бигьизе тӀамизехъа гьитӀинай яс, бисмиллагьги бахъичӀого. Гьеб мехалъ бисмиллагь бахъичӀого босараб тӀагӀам, гьеб лъида кколеб? ШайтӀабазул, жиназул тӀагӀам. Гьагъа тӀагӀам жиндие хӀалаллъизе букӀине, абулеб буго аварагас. Гьедин вачӀанила хадув гъой йиччачӀеб мехалъ дов агӀрабияв, гӀалхул агӀрабияв, гъоги тӀамила гъос тӀагӀам босизе, бисмиллагь бахъичӀого. Гъо абичӀищха хӀадисалда нахъасан лъицаниги цо тункулев гӀадин ячӀанила гъолила абун. Гьеб мехалъ дица гъосдаги биччачӀила квер гъобаса босизе тӀагӀам. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «والذي نفسي بيده», дир нафс кодоб буго АллагьасгӀаги гьедулев вуго авараг, хӀакълъунго гьеб шайтӀаналъул, жиналъул кверги дихъ буго, дица биччачӀого битӀизе, хӀакълъунго дол кӀиязулго, лъимадулги, гьитӀинай ясалъулги, дов агӀрабиясулги кверги дихъ буго. ХӀадис бицараб буго Муслимица. Щиб хӀадисалъул магӀна, диналъул вацал? Нилъеца кваналелъул бисмилла бахинчӀебщинаб мехалъ, гьагъаб ккола цадахъ шайтӀан гӀахьаллъизе рес бугеб, цадахъ жин гӀахьаллъизе рес бугеб тӀагӀам. Элъ нилъеца гъоб гьитӀинго, хӀатта жеги чанги эбел-инсуца лъимада кьабизегицин кьабула, кьабизеги ккола гъоб. Гьеб чӀахӀиял чагӀаз, устарзабаз гьедин гьабурабги буго. Бисмилла бахичӀого гъоб квер битӀараб мехалъ, цадахъ лъугьуна шайтӀан. Гьеб мехалъ шайтӀан чорхолъе лъугьанани, гьеб мехалъ жин чорхолъе кканани, гӀайиб гьечӀо нилъеда гурого. Нилъеца аварагасул тӀалабал, аварагас нилъеда малъарал жал тӀуралел гьечӀо. Хадуге, бищунго цӀал цӀикӀкӀун шайтӀаби, жинал ракӀарулеб бакӀ буго чорокаб бакӀ, хъубаб бакӀ, бокьараб мусор балеб букӀа, Бокьараб нилъеца баня, туалеталъул цинги биччараб чороклъи гьеб бакӀ бакӀарулеб бакӀ букӀа. Гьадинго рокъосан бакӀарараб рощно къехь чороклъи къватӀибе бараб гьеб букӀа. Гьеб кинабго бакӀ буго бищун цӀацӀцӀинго шайтӀаби ракӀарулеб бакӀ. Гьединлъидал нилъеда аварагас малъулеб буго, диналъул вацал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нуж хӀажатханалъуре, нуж хӀаммам, баниялъуре лъугьунеб мехалъ Аллагьги рехсон лъугьа. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Инна гьазигьил хӀушуша мухӀтадаратун», хӀакълъунго гьал хӀушуш, гьеб кколаха хӀажат тӀубалеб бакӀ. Гьеб ккола инсанас жиндир черх, гӀаврат загьир гьабулеб баня. Нуж гьенире лъугьунеб мехалъ, «фальякъул», гьенир жанив лъугьунев чияс абе: «Аллагьумма инни агӀузу бика минал хубси вал хабаис». Я Аллагь, БетӀергьан, дица дудалъун цӀуни тӀалаб гьабула. Хубс, бихьинаб жин, хабаис, цӀуял жинал. Гьеб кӀиялдасанго цӀуни дица тӀалаб гьабула дудаса, БетӀергьан, гьедин лъугьан жанире лъугьунеб мехалъ. Гьединго аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Нуж хӀажатханалъе лъугьунеб мехалъ бетӀералда тӀагъур гьечӀого лъугьунге». Диналъул вацал, гьел тӀалабал чан чияс тӀуралел ругел? МагӀарухъа гӀебеде жеги мадар бугин ккола. Гьаб шагьаралда гӀебеде бацӀцӀун гӀолохъанаб халкъ, гӀолохъанал ясал, гӀолохъанал васал, чорхолъе жинги лъугьун, ракӀ гурхӀулеб хӀал буго гъозул. Хадуб, гьединго шайтӀаби гӀемераб буго базар. Базар, бича-хисулеб базар. ГӀажаиблъизе ккараб жо гуро цин нилъер базаралда гъоба дагӀба-рагӀиги дандчӀванани. ГӀажаиблъизе ккараб жо гуро гъоба цинги бихьинал чияр руччабазухъ, чияр ручча бихьиназухъ балагьун, гьеб жо гӀемерлъананиги. ГӀемераб гьересияб гьедиги гъоба, гуккиги гъоба, щайгурелъул гъоб буго шайтӀабазул бакӀ, гъоб буго жинал ракӀарулеб бакӀ. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ла такунанна ин истатӀагӀта», вореха, унго-унгосаги дуда хӀал кӀванани, дуда бажаранани, мун вукӀунге, «аввала ман ядхулу ссукъа», тӀоцеве базаралъуве лъугьуневлъунги, «ва ла ахира ман яхруджу мингьа», ахиралда къватӀиве лъугьуневлъунги, вахъуневлъунги. «Фа иннагьа магӀракату шайтӀан, ва бигьа янсибу раятагьу». ХӀакълъунго гьеб базар абулеб бакӀ бугила, шайтӀабаз рагъ гьабулеб бакӀ, жиназ рагъ гьабулеб бакӀ бугила гьеб, гьез байрахъги чӀвараб, ай, гъоз кодо босараб, гъоз тӀалъи босараб бакӀ бугила гьеб базар. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, базаралда гьабураб зикру, Аллагь рехсей бищун хирияб буго. ТӀоцебесеб иргаялда гъоб буго бищунго гӀадамал гъафулаб бакӀ, кӀиабилеб иргаялда гъоб буго шайтӀаби гӀемераб, жинал гӀемераб бакӀ. ШайтӀан бачӀуна бокьараб сураталда. ШайтӀан бачӀуна бокьани гӀадамасул сураталда, бокьани хӀайваналъул сураталда, бокьараб сурат кквезе кӀола шайтӀаналда, жиналда. Доб Бадруялъул гъазаваталда нилъеда рагӀараб къиса батила чанги чиясда. Бадруялде рагъул хабар бугеб мехалъ, бачӀана жин, Суракъат бину Малик абулев чиясул сураталда къурайшиязухъе, мушриказухъе. Нуж данде рахъа МухӀаммадида. Нуж долгун рагъизе хӀадуре, гьале дунги, дир гьабгощинаб гӀаскарги, гьабгощинаб дир къапилаги нужее кумекалъе букӀине буго. Гьаб букӀана жин Суракъатил сураталда жиб бачӀараб. Гьеб мехалъ гъолги рохана мушрикалги, цӀакъ разилъана гъолги, рахъана Бадруялде. Бадруялде щвараб мехалъ, гьаб Суракъатил сураталда бугеб жиналда рихьана бусурбабазе аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кумекалъе рачӀарал рикӀкӀин гӀемерал малаикзаби. ХӀинкъана гъоб. ХӀинкъана кутакалда жинги гъозда цадахъ хутӀараб гӀаскарги. Гьеб мехалъ гъол Суракъатица гьаб жиналъ абураб жо бицун буго Къуръаналда. Гъол лъутана нахъе гъол. Доб малаикзаби рихьараб мехалъ, нахъе лъутун унел Суракъатида, гъоб жиналде ахӀи балеб буго къурайшияз: «Ле, Суракъат, киб бугеб къотӀи? Дур къотӀиялда божун ниж данде рахъана МухӀаммадида. Щай мун лъутулев?» Гьеб мехалъ абуна, гъос жиналъ абураб жо буго Къуръаналда бицун: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Къала инни бариун минкум». Гьеб мехалъ абуна гъов Суракъатица гъоб жиналъ: «Дун нужгун гӀахьалаб гьечӀо. Дун нужеца гьабулеб жоялда гъорлъе къаларо дун. Инни ара ма ла таравна, дида бихьулеб буго нужеда бихьулареб жо». Дол малаикзабиха, азда гӀадамазда бихьулареб, гьазда бихьулеб малаикзаби рихьулел руго дида. «Инни ахафуллагьа والله شديد العقاب, дун Аллагьасукьа хӀинкъула. Аллагьасул гӀакъуба-гӀазаб кутакаб бугин абун рехун тана гъов Суракъатица ай гъов жиналъха. Гьединго аварагас абулеб буго хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀакълъунго чӀегӀераб гьой, гьеб шайтӀан бугила, гьеб жин бугила. Ай, гъолъул сураталдаги бачӀине рес бугила жин, шайтӀан. Бокьараб сурат ккола гъолъ. Гьанже жинал киналго гуро ругел, гӀадамазе заралги гьабулел, цинги гӀадамазе чорхолъеги лъугьунел, жиназ кколел киналго гьечӀо гьединал. Гъузул батӀи-батӀиял руго, гӀелмуялъул агьлуялъ, гӀалимзабаз жиназул бикьун буго лъабго тайпа гьабун, лъабго тайпа. ТӀоцебесеб, гьеб ккола гӀифрит. Гьелъул хӀакъалъулъ нилъеда кисан рагӀараб? Сулейман авараг, гӀалайгьиссалам, гъосие доб Балкъис яги Билкъис, бокьараб абе гъолда, гъолъул тах, гӀарш бачӀинабураб гӀифрит, Сулейман аварагасе кумек гьабураб гьеб букӀана жин. Къуръанда буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين». Об жиналъ, гӀифрит абулеб жиналъ абунила Сулейман аварагасда: «Дица бачӀина духъе доб Билкъисил гӀарш, мун гьав вугеб бакӀалдаса тӀаде бахъиналде, тӀаде вахъиналде. Дида гьелда хӀал кӀола», – абун абуна гӀифриталъ. Гьединалги руго кумекалъе рукӀунелги цо тайпа. КӀиабилеб тайпа буго гъозул, гъозда абула ал-хубул. Гьеле гьел ккола гъол жинал, гъозул жудуца гӀадамазе, адамил лъимазе зарал гьабулел, цинги гъозул чорхолъеги лъугьунел, гъоги унтизарулел, имагь жиназги кколел. Гьеб буго кӀиабилеб тайпа. Лъабабилебги буго жиназул тайпа, гъозда абула гъайлан. Гьединаб цӀар буго гъозул, цинги гьелги руго гъодинго гӀадамаз зарал гьабулел. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда: «وإذا تغولت لكم الغيلان فبادروا بالآذان». Нужеда гьоркьор шайтӀаби рагъарараб мехалъ, цебе-цебехун дида умумуз бицун лъала, нужедаги лъалеб батила шайтӀаби рагъарараб заман. Цо гьанив жиназ ккун, цоги доваз жиназ ккун, гьанивса хӀайван мекълъун. ШайтӀаби рагъарараб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жуца как ахӀе. Как ахӀараб мехалъ шайтӀан тӀурулилан абуна. Гьединаб лъабго батӀияб тайпа буго гьел жиназулги, амма кинанса батананиги, хириял диналъул вацал, жин буго цӀакъ загӀипаб жо. Кинаб къагӀидаялъ, кинаб магӀнаялда? Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن كيد الشيطان كان ضعيفا». ШайтӀаналъул, гьеб жиналъул хӀилла, макру, гъоз гьабулеб зарал цӀакъ загӀипаб жо бугила, загӀипал ругила гъол. Гьединго буго цоги аят Къуръаналъул: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون». ХӀакълъунго гьеб жиналъе, шайтӀаналъе, гъолъе, гъолъул кверщел гьечӀо, гъолъул ихтияр, гъолъ тӀалъи гьабуларо лъида, Аллагьасда божулел чагӀазда гьабуларо гъолъ тӀалъи. «وعلى ربهم يتوكلون», Аллагьасда таваккал тӀамулел чагӀаздаги гьабуларо гъолъ тӀалъи, кверщел гьабуларо жиналъ, шайтӀаналъ. Лъидаха гьабулеб? «إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون». ШайтӀаналъ, жиналъ кверщел гьабула гьел чагӀазда тӀад, жал гъолъие мутӀигӀлъулел. Гьединго жудуца Аллагьасдехун ширк ккурал. Щиб гъоб Къуръаналъул аяталъул магӀна мутӀигӀлъулел шайтӀаналъ, жиналъила абураб? Диналъул вацал, нилъеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щиб жо малъичӀого тун бугеб, бокьараб гьабизе? Гьалеб дун хутӀба гьабулев вуго гьанив. Дида малъун буго киналго суннатал адабал. Вегулеб мехалъ, тӀаде вахулеб мехалъ, кваналелъул, кванан вахъаралъул, хӀажатханаде унаго, къватӀив вачӀунаго, партал ретӀунаго, бахъунаго, хъизанда аскӀов вегулаго, нилъеда щиб жо малъичӀого тун бугеб? Малъарабги гьабичӀого, нилъеца, нилъеда ракӀалде ккадухъе нилъер черхалъул гьаваялъ, черхалъе бокьухъе гьабураб мехалъ, гъоба гьоркьо шайтӀанги жинги гӀахьаллъичӀого щиб жо гъоба гӀахьаллъилеб? Нилъеца цӀунулел гьечӀелъул аварагасул тӀалабал. Жинал ругищ? Руго, гьелде лъицаниги инкар кколаро. Гьел жинасан цӀунизе рукӀине гӀололъун аварагас кинабго жо малъун бугищ? Буго, гьабулеб гьечӀо. ХӀакъикъат хӀасил, жин чорхолъе лъугьинчӀого рес букӀунаро. Гьел жиназ кквей кидаго букӀана гьеб. Аварагасул замандаги букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьоб хӀадисалда бачӀун буго, ЯгӀла бину Муратица абураб, гьесул инсуца бицунеб буго, цо нухалъ дун авараггун цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сафаралъ къватӀив вахъана. Сафаралъ ниж ругеб мехалъ ячӀана цо чӀужугӀадан, цадахъ лъимерги бачун, гъолъ абулеб буго: «Я Бичасул Расул, дир гьаб лъимадулъ 7 сон баралдаса нахъе, 7 сон базегӀан букӀинчӀеб, 7 сон бан хадусала цо гӀакълуялъулъ жагъаллъи баккана. Гьеб хӀал бачӀун дир лъимаде къойгани кӀиго нухалъ», – абулеб гъолъ эбелалъ аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагас абуна: «Жиндихъе бачайила гьеб лъимер». Бачана гъолъ лъимер аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагас гъолъ лъимадул кӀалги рагьизабуна, кӀалдибе хӀацӀуги тун абуна аварагас: «Ухруж гӀадуваллагь, ана расулуллагь». Ле, Аллагьасул тушман, къватӀибе бахъа, дун вуго Аллагьасул расул. Гъодин абуна. Хадуб абуна аварагас: «Иза ражагӀна, фаагӀлимина ма санагӀ». Ниж тӀадруссун щвараб мехалъ сапаралдасан, абулеб гъо эбелалда, дуца ккараб жо нижеда бице. ТӀадруссун рачӀараб мехалъ, гъой эбелалъ толеб буго азда кӀиго куйги, нисоги, нахги, цадахъ босун, хӀадурунха аварагасде сайгъаталъе. Авараг вихьараб мехалъ абулеб буго: «Я Бичасул Расул, гьаб сайгъат дуе буго, дуда цадахъ ругезеги буго. Мунгун ратӀалъун хадусала тӀокӀалъ лъимаде гъоб хӀал бачӀинчӀо». Чорхолъ букӀун буго жин. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, къватӀиб бахъун буго. Гьаб жакъа нилъеца бицунеб бугеб жо, цо гьадинго гьечӀеб жойилан ккечӀого букӀине, нужецаго, хасго гӀолохъабаз, цо запрос кье интернеталда, бокьани Дагъистаналда кье, бокьани Дагъистаналъул къватӀибе бахъун бугеб балагье. Жиназ ккурал чагӀазда тӀаде Къуръан цӀалиялъул. Гьеб жо маргьу гуро, тӀаса бихьизе маргьу буго гъоб, шайтӀанун жин букӀун жанисан кӀалъалеб. Унго-унгоса руччаби гьитӀинаб загӀипаб къаркъала ясалъул, кӀудиясул залимав бихьинав чи кинги кӀалъалеб букӀуна жанисан жин. Гьеб жо бугеб жо буго, диналъул вацал. Гьеб жо къойса къойде унти гӀемерлъулеги буго. Щиб жо гьабизе кколеб цӀунизе кканани? Бищун тӀоцебесеб иргаялда иманияб рахъ къуватлъизабизе ккола. Иман бугеб бакӀалда Къуръаналда абухъе гьеб бачӀунаро. ГӀенекке цоги цо гьадинаб къиса. ГӀабдулла бин МасгӀуд радияллагьу гӀангьу, гъос абулеб буго, аварагасул цо асхӀабасда дандчӀван бугила жиназул чи. Цоцалъ речӀчӀун руго кӀиялго. РечӀчӀараб мехалъ къезабун буго гьав асхӀабас гъоб жин. Къезеги гьабун абулеб буго асхӀабас жиналда: «Нуж дила жинал, жинда рагӀун рукӀана загӀипал чагӀи ругин, загӀипалги жинда мун ратанин, хутӀаралги нуж гьединал ругин», – абун. Гьеб мехалъ абулеб буго жиналъ, жинда кӀиабилебги рес кьейила хӀалбихьизе, жеги речӀчӀун руго кӀиялго данд, гьанжеги къезабулеб буго. КӀиялгоцин речӀчӀиналде гьав сахӀабияс къотӀи босулеб буго жиналъухъа: «Дуца дида малъизе ккола, дица мун къезабунани, дуца кин къосизарулел гӀадамал? Мун лъида аскӀор, лъие дуца зарал гьабулеб?» Гъолъ къотӀи кьолеб буго жинца дуда малъила эб. КӀиабизаб къезабураб мехалъ, малъулеб буго гьалъ, абулеб буго: «تقرأ الله لا إله إلا هو الحي القيوم». Дуца цӀалила «Аллагьу ла илагьа», абулеб буго асхӀабасда жиналъ. Ас абулеб буго, цӀалилаха цинги, хадуб щибха кколеб цинги, цӀалилаха дица гьеб. Гьалъ абулеб буго, дуца гьеб «Аллагьу ла илагьа» цӀалиларо цониги рокъоб, цониги бакӀалда, дуца гьеб цӀалараб мехалъ, шайтӀан, цинги дуе гъо зарал гьабизе рес бугеб жин, рокъоса къватӀибе тӀурун гурого, гьадаб букӀунарищ тӀурун унеб хӀама, нахъаса сасги биччан. Гьагъадин тӀурун унела гъоб жин гьеб аят цӀалараб мехалъ, «Аллагьу ла илагьа» цӀалараб мехалъ, рокъобе тӀадбуссунарила рогьизегӀан, абулеб буго аварагас, шайтӀаналъ, жиналъ гьав асхӀабасда. Нилъеда, диналъул вацал, малъун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, регизе унеб мехалъ «Аллагьу ла илагьа» цӀале. Регизе унеб мехалъ «Къул агӀузаби» цӀале кӀиябго. «Аллагьу ла илагьа» цӀале, кӀиябго «Къул агӀузаби» цӀалун, хатмиябги пун, гьумералда черхалда бахъе. Гьеб нилъеда малъун бугури аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Жакъа гӀолохъабаз щиб гьабулеб бугеб? ГӀинда наушникалги ран, кечӀги биччан, гьеле кьижулел гӀолохъаби. Гьеб мехалъ гъоб жанибе жин лъугьинчӀого букӀинищ? Дица нужеда абулеб буго, жеги гьаб жо халалъанани, гьаб къойдазда къойда гьаб унти тӀибитӀизе буго киса-кибего. Гьанже гъоб жеги гъобго хӀадисалъул продолжение буго гьаб. Гьеб мехалъ гъоб хабар Ибн МасгӀудица бицараб мехалъ, аскӀов вукӀарал асхӀабзабаз цояс гьикъулеб буго: «Я Аба ГӀабдуррахӀман, ле, ГӀабдуррахӀманил эмен», хав Ибн МасгӀуд кколев. Щив гӀагила гьев чи аварагасул асхӀаб? Гьев чи цощинав ГӀумар асхӀаб гурищилан абун цӀехолеб буго. Гьеб мехалъ гъос абулеб буго: «Ман якуну гьува илла ГӀумар радияллагьу гӀангьу?» Щивха вукӀинев гьев ГӀумар гурого, гьеб жин къезабурав чи? ХӀадис бицараб буго ТӀабаранияс МугӀжамул Кабир абураб тӀехьалда. Диналъул вацал, гьаб жин чорхолъе лъугьараб мехалъ, цӀакъ бигьаго къватӀибе бахъунаро гьеб. Гьелъ унтарал гӀадамал рихьараб мехалъ, гьезда битӀахъе ракӀ гурхӀула. Гьеб цохӀого цо жакъа нилъеца гьечӀищха цо материальный жо гуро, нилъеца цо иманалъул загӀиплъиялъ батлиха къабул гьабулев гьечӀелъул. Буго случай, гьеб жин чорхолъе лъугьараб жибго гъой гӀаданалъ абун, Индиялсанги бачӀун, кинаб къагӀидалъ? Через YouTube. Через YouTube. Алъ гъоба щиб балагьулеб букӀараб? ХӀакъаб жо хабалалъ цинги вагӀзаги мавлидалги гӀенеккулел рукӀинчӀеблъи. Гьединал анцӀ-анцӀ руго мисалал. Гьез рос-лъади ратӀа гьарула. Дидаго вихьана рос, чорхолъе жиндир чӀужуялъул жин лъугьарав. Гьей чӀужуялъ жинде абизе жо толарила. ЧӀужуялъ цо дагьаниги цо йигьараб мехалъ, жинда абулила, жив гьав жиназул чияс толей гьечӀин, гӀакъуба кьун босадагицинха. Гьединлъидал тӀоцебесеб иргаялда, диналъул вацал, иманияб рахъ букӀинабе. Лъималазда малъе, нужецаго гьабе, рокъове унеб мехалъ, къватӀив вахъунеб мехалъ, ругелъулха цӀалулел дугӀби, аварагас малъун тарал азкарал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Валлагьи, дица нужеда гьедин абулеб буго, какги балев, заман-заманасан диналъулги бицунев чияс дида аскӀоб, дун вукӀараб бакӀалда дида аскӀосан квер бегьана тӀагӀамалда квегӀаб квералъ бисмиллагьги бахъичӀого. Дица нужеда гьедин абулеб буго. Нилъеда кьол руго гьединал кигӀанги. Аллагьас тавфикъ гьабеги лъаралдаги бицаралдаги гӀамал гьабизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.